بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، فصلاة الله وسلامه عليه وعلى آله الطاهرين وصحبه الطيبين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Bumbu Islam Syetiku Rabban. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. InsyaAllah langsung melukyok mbirin ti mapay al-babu al-ishrun bab ti mapay nukhnong kitab i'anatul mustafid bisyarhi kitab al-tawheed. Ya, jang mbirin narbahaya khayni ke mbirin ti mapay babu maja'a fit تغليظ في من عبد الله عند قبر رجل صالح فكيف إذا عبده فكيف إذا عبده جن ميرين بحيين تي مبحيين كي شيخ رحمه الله قربان نا جمنان جين تا ريكا برتين بات دا قوات لغ يوك من جي نخنون ميرين كي ما جاء في التغليظ من هنا أوي من هنا نوموك دا أمبي بنا بحطان قد نوموك نو بحطان جيجران دا سنقط هون كريكو بنجي يان تنرن تل تجمبوه نيا دا كوروب تجمبو الله سبحانه وتعالى من هنا توي إبدا تجمبو الله سبحانه وتعالى من هنا sembahyang ឬក៏ doa ឬក៏ semleh sat nau ai kubur rajul saleh nau ai kubur bokol dal saleh de ha ta keramat ឬក៏ nea nea dal saleh yang nah ya mceng fa kaifa idza abadahu ya mceng ba kron ta nea dal تتفى إبادت جبو الله سبحانه وتعالى دوي إخلاص سم دعا جبو الله سبحانه وتعالى برقاب دوي إخلاص قابن تاي قرآن تاي قوات تتفى إبادت نو نو كن لاين كبور نو آي نو كن لاين كبور دايل بروح دايل نئ صالح جن ويكم حطون تغو دوهاي جو فكيف إذا عبده جو تم روام ta doch mraich teu ba san che kwat tau korup kubur ba san te kwat tau korup kubur nu tae mdaong ya chang baep ni kwat nang banchea nang nom mok nou phos tang che chran nang banchea ampi kom hos do thuon thngo chompuh nak dael teu thveu amal ibadat teu chompuh Allah subhanahu wa ta'ala nou ai kubur doy sangkhom tha يظن أن الدعاء في هذا المكان سبب للإجابة داي قوات سنتان تا كا سم دعاء ركا سمبهيان ربح قوات نو تي غن لاين كبور نئ داي صالح نو جي مول لحات داي كي تتو يوك من الله تتو يوك كا سمبهيان ربح قوات ركا تتو يوك نو كا سم ربح قوات جن فهذا مبني على ظن فاسد يا جنكا سنتان របស់ គាត់ របស់ នេះ គឺ ឈ មាន ន័យ ថា ការ ពឹង ផ្អែក ដែល باطل ដែល មិន ត្រឹម ត្រូវ ឡើយ لأن القبور ليست مكانا للعبادة ហោ យើង ដឹង ហើយ ថា ដោយ សារ តែ កុបូត នោះ មិន មែន ជា កន្លែង ដែល សម្រាប់ យើង ធ្វើ ឥបាដាត ចំពោះ Allah Subhanahu wa Ta'ala នោះ ទេ أنجن باب ني شيخ رحمه الله بان كوات نن لوك يوك حديث دا بنجيا ថា ប្រការ ទាំង អស់ នោះ វា គឺ ជា ប្រការ ដែល ខុស ឆ្គង ខ្លាំង ខ្លា ជា ទី បំផុត ដោយ សារ វា fa innaha sababun li shirk ដោយ សារ វា ជា មូល ហេតុ ដែល នាំ ឲ្យ ធ្លាក់ ទៅ ក្នុង ប្រការ shirk យ៉ា
ولهذا حذر النبي صلى الله عليه وسلم من العبادة عند القبور سدا للذريعة. يا دشنا هاي تبان رسول الله صلى الله عليه وسلم من هام قوات من بمرام هاي بمرام تيت أم بي كاتو عمل إبادات نو آي قبور نيخلا تو سوم تو آجب الله سبحانه وتعالى بنتا تو كلاي قبور تاو صالح نا يا جنب نبي هام كلاي نه كي دم بي bất mật siêu bái, bất chỉ mật siêu bái thì có vậy đại nuông mọi thiệt tục nông bậc ca sĩ rick, đại Allah Subhanahu wa Taala mình maaf ampun nói, được chưa? Sheikh Rahimahullah quạt bàn lược dọc hadis muốn nằm bong kia bằng ó, nô không bẹp ní, nô không mì rì ní, cứ hadis rồi Aisha, wa fi sahih an Aisha, anna umma Salamah radhiyallahu anha ذكرت لرسول الله صلى الله عليه وسلم كنيسة رأتها بأرض الحبشة وما فيها من الصور فقال أولئك إذا مات فيهم الرجل الصالح أو العبد الصالح بنوا على قبره مسجدا وصوروا فيه تلك الصور أولئك شرار الخلق عند الله فهؤلاء جمعوا بين فتنتين فتنة القبر وفتنة التماثيل جن حديث دال شيخ رحمه الله لك يوم دم بي بنهان تا بركا تنغ أهنو ويكي جي كم حق لطهم ويكي جي باب كام لطهم جن قد بان لك يوم حديث دال بان دال مين نخنان صحيح البخاري وصحيح مسلم عن عائشة أم المؤمنين بنت أبي بكر الصديق أن أم سلمة يا أم سلمة yang dah hai ki ji perempuan rumah Nabi yang sallallahu alaihi wasallam bantu api Abu Salamah dah kuat ban wafat tau jangan yang membawa hadis ni nah hadis ni ke Aisyah bin Zaid Ummu Salamah ban niyai prab Rasulullah sallallahu alaihi wasallam awai dal kuat ban khoeng men Ummu Salamah kuat ban hijrah teu chmuoy padai robas kuat mun na jeung neu pe dal kuat hijrah teu chmuoy teu tuk dai Habasyah na tuk dai Habasyah ni keu neu prateh Ethiopia ya yeung dang hai che da kanlai dal Islam dương bàn thờ Hijrah muốn đồng bộ kế muốn đồng từ Hijrah từ Madinah người dân đang hai cư Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bàn ao ibn Asah bàn mùi chùm nuôn bàn Hijrah từ can từ này Habasyah Ethiopia chân nô pinu Ummu Salamah cư quạt bàn Hijrah từ chùm bùi đầy rồi quạt Abu Salamah chân quạt bàn khơi pinu mình đi thà rõ át thà bị ở đây Habasyah Ummu Salamah quạt bàn khơi nâu tí nụ khơi nâu tức đây hai bà cháu nụ cứ ua mà phía hàm mênh xô war ông bì tiếng rụp châm lạ rụp cùm nụ chạy chán dạ phá có là Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bàn chlai tụp rạp Ummu Salamah vinh nâu bì đại Ummu Salamah bàn rịp rọp tới chụp nabi ông pi ở vậy để quạt bàn khơi ông pi rụp chấm lạ rụp cùng nu chỉ chia để quạt bàn khơi đâu không nóng thực đấy hai bà cha nhà chương nabi tha ulaiki iza mata fihim rajul salih chương bàn chia nabi sai tha bộ người bộ tiếng nói cứ đầu pi đại miên rajul salih nè nè đại phơ bự lõ rồi có عبد صالح يوم رب الله سبحانه وتعالى نقدال سان أمبل آه نق صالح بينه بوكي سلاب تو بناو على قبره مسجد بوكي بان سان صان بقول كني سان صان تلو كبر رب نق صالح نو sang sang kubur top tai le kubur dai lom o kubur noh ceng tengah ni
việc kỳ chỉ một hai đại thôi ở chợ mà được lúc tiện tiền chợ mà được lúc thôi ở can tài sờ lanh thôi ở can tài trụ chợ từ lời cần lại nhiều nhà chẳng và sau và ru tp phụ kê bàn cù rụp nhà mình thì thà cù rụp thì có thọt rụp tục nhá phi hí tức là sư vật nhá rụp chấm lại ở bao phụ kê tục cù rụp chấm lại nhẹ để sập nhẹ để xò lên nụ tục đầm bấy những đang hái đôi cha nong cù bầm nong đầm bấy rụm lực nâng đầm bấy ở phụ kê nước khơi đòn nẹt đã xòe nổ nhà chắc là vì tha ula ý kí shirarul khalqi indullah nên vì bản tha phụ kê cư chi phụ nô hai cư chi phụ đại makhluk đại akra chư ti bồ tát chư phụ Allah subhanahu wa taala nhà chắc như đang hay tha bậc ca tăng ở đây nhà vì chỉ mu là hai đại phơ ơi mà nô lục thề tu hành bậc ca sửa đi cứ đời xa tay tì muối cứ cà tóp tay cái là sang song từ lơ cubur nẹt đại sò lẻ nhé lồm o cubur nẹt đại sò lẻ nhà hai tp cứ cả cù rụp tục nhá cù rụp nẹt đại sò lẻ nó tục nhà anh chăng đời dân đang làm mua hai đại cao mà bỏ là vì nuh alaihi salam bàn thề tôi không được cả sherek hay mua hai đại phụ kê bàn bỏ bằng châu nó ưu gầm ở đất trầm trâu, nó mê kia đất trầm trâu nó cứ đòi xa tài sở lãnh nâng cổ rụp hút bồm đàn tới chụp bồn nạ đài xa lệ chắc Nabi sallallahu alaihi sallam bàn prap tới chụp bồn ôm sallamah tha bụ nô hai cứ chì shiralul khalq indallah cứ chì makhlok đài akrak chì tìm phát tới chụp bồn Allah subhanahu wa ta'ala ya chane ki je wa da rasulullah sallallahu alaihi wasallam bamram te chumpu umat ya tha praka teang ni ve ki je praka dal mul haet dal nom oy thleak to knong praka syirik ya fa haula'i jama'u baina fitnatain jeung ni ki je piak dal dak srang ampi piak samdai robas syekhul islam ibnu taimiyah dai kuat lực lang thang bộ kế nhà cơ bản nọ mọc nở phết na pi bật phệt mình đi thà phết vực vỏ pi bật phệt đi mũi phết na tul cổ bốt đi và phết na tu at tam thil hai tí pi cơ phết na at tam thil phết na đại cổ rụp nhà đi mũi phết na sang sang đồ lừa cổ bốt phết na tul cổ bốt nhà fitna min haizul bina ya lum'a kubur top tain kubur ya ceng je dang hai tha kubur neak dai islam ya ke nabi jeung sallallahu alaihi wasallam man ao jeung chamnai tro sambat dambei te top tain oi leuh pi dam awai da rasulullah ban prab mo te ke jeung kroan tae dak thamada hai leuk dai yang kempuh yang hỏi là mùi chẳng ám Shibran bây vì chia sẻ nhà bây chạy thà tí nụ hơi vì kì chìa cú bút nẹ đài bàn sạp mình thà nè nụ miền thà nạ chìa ở quầy cả đôi nẹ xo lê đạch rì con nẹ nà cả đôi thà nạ khu phung phù hiền nà cả đôi cứ trâu tài rịp cú bút nụ ôi xa mạc nè ôi đội đội nè mình ôi miền ca bàn chai rì có khóc lại nè nè tê nế ở quầy đà Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bàn prạm mọc chúng tôi biết là những tổ tốc tài cổ sang song lưu cổ bụt, lùm o cổ bụt, nó thuộc ở chất mà nó xưa để tôn sao như nó không iman ở bà kia tôn sao như ở bộ kế miền cả chạm ở rõm, rồi có sẵn thêm thà cổ bụt này, cứ chỉ cổ bụt đài bì xe, rồi có nẹ đài lọ, nẹ đài thờ lọ, chứ bộ kế chung ca tôi xông, đồ à bì cổ bụt nô, đòi kia sẵn thà thà, bộ kế à chui, ở kế bàn chui kế cho bùa Allah subhanahu wa ta'ala bàn chẳng phí tân ác của bùa này phí tân ác đài sang sang lưu của bùa này cứ phí tân ác đài ác rạc chế tìm phát hay tì bì cứ phí tân ác đài cú rụp cú rụp rưu có cùm nu tục nằm bầy
ទុកគ្រាន់ជាការរំលឹកយាអញ្ចឹងយើងនឹងឲ្យមូលហេតុដែលកោមនប៊ីណូអាឡៃសាឡាមគឺដោយសារតែពួកគេស្រឡាញ់រីជាលុសាលីហ៊ីនអ្នកដែលធ្វើអាម៉ាល់សាលេះអ្នកដែលបានសាងនៅអំពើល្អរបស់ពួកគេដោយវត្តដនសវ៉ានយ៉ាអ៊ូកោណាស្រ៉ាពួកគេគឺអ្នកដែលសាលេះពួកនៅពេលដែលពួកគេស្លាប់ទៅហើយស្លាប់នៅឆ្នាំទី1ក្នុងឆ្នាំទី1ដែលធ្វើឲ្យកូនចៅសម័យនោះមានការទុកព្រួយយ៉ាងខ្លាំងពួកគេក៏បានបបួលគ្នាគូររូបចម្លាក់វត្តដនសវ៉ានយ៉ាអ៊ូកោណាស្រ៉ាដើម្បីទុកជាការរំលឹកដល់ពួកគេអញ្ចឹងទង្វើនេះគឺវ៉ាហ៊ីមកអំពីសៃតានវាជាការណែនាំបង្ហាញផ្លូវអំពីសៃតានអញ្ចឹងយើងដឹងហើយថានៅពេលដែលពួកគេធ្វើនោះគឺមិនមែនដើម្បីគោរពអ៊ីបាដាតចំពោះពួកគេទេគោលអំណងគឺគ្រាន់តែជាការទុកមើលដើម្បីដាស់ស្មារតីតែប៉ុណ្ណោះដោយសារពួកគេជាអ្នកដែលធ្វើល្អក៏ប៉ុន្តែដោយសារពេលវេលាវាចេះតែកន្លងផុតទៅណាយូរអង្វែងទៅហើយអ្នកចំនួនហ្នឹងបានស្លាប់អស់ទៅហើយអ្នកចំនួនក្រោយបានមកដល់សេតានបានប្រាប់ថាអ្នកចំនួនមុនគឺពួកគេគោរពអ៊ីបាដាតទៅចំពោះពួកទាំងហ្នឹងហើយអញ្ចឹងជាមូលហេតុដែលធ្វើឲ្យពួកគេគោរពម្ចាស់ផ្សេងពីអល់ឡោះស៊ូបហានវតាឡាគឺដោយសារតែរូបចម្លាក់ឬក៏គូសគំនូរឬក៏ថតរូបទុកនេះហើយយ៉ាអញ្ចឹងនេះគឺជាហាឌីសមួយនៅក្នុងបាបទី20យ៉ាដែលឈីរ៉ហ៊ីមហូឡោះក៏បានលើកយកដើម្បីបញ្ជាក់ថាប្រការនេះវាគឺជាប្រការដែលខុសរត់ធនធ្ងរយ៉ាជួយឲ្យយើងទាំងអស់គ្នាជៀសវាងអំពីពីប្រការនេះគឺហ្វីតណាទិលគូបូតនិងហ្វីតណាតាស៊ីលយ៉ាអញ្ចឹងនៅក្នុងបាបទី20នេះគឺលិនសូមស្លេះបានសិនអ៊ីនសាអល់ឡោះយើងនឹងបន្តនៅហាឌីសខាងក្រោយទៀតយ៉ាអ៊ីនសាអល់ឡោះនៅក្នុងមេរៀនរបស់យើងលើកក្រោយហាដាវបិលហតាហ្វីកវលហ៊ីដាយ៉ាវស្សឡាមអាឡៃគុំវរ៉ហ្មាតុលឡាហ៊ីវបារកាតូ